Cjapitul 8. O imparai biel svelt a cognossi miôr cheste rose. A jerin simpri stâts sul planet dal Piçul Princip dai flôrs un grum semplis, imbielîts di une sole corone di pics, che no cjapavin puest e no inderedavin a di nissun. A imparivin a buinore inte jerbe e a disparivin la sere. Ma chest al jere nassût une zornade, al vignive di une semence rivade di cui sa dulà, e il Piçul Princip al veve veglade dongje cheste plantute, che no someave a nissune altre. E podeve sei une gnove cualitât di baobab. Ma la pivide e fermà adore di cressi e e tacà subit a inmaneâ un flôr. Il Piçul Princip, che al assisteve al cressi di un grues butul, al sintive che e sarès vignude une aparizion miracolose. Ma il flôr nol finive di preparâsi par siei biel, parât de sô cjamare verde. Al sielzeve cun cure i siei colôrs, si vistive biel planc, al inzontave i siei pics un a la volte. Nol voleve vignî fûr sledrosât tant che un papavar. Nol voleve imparî che intal plen splendôr de sô bielece. E sì, e jere une grande bravure in dut chest. La sô misteriose toelete e jere durade dîs e dîs. E daspò, ve che une buinore, propite tal jevâ dal soreli, si jere mostrât. E lui, che al veve lavorât cun tante precision, al disè sossedant: Ah, mi soi sveât cumò. Ti domandi scuse se o soi dut sgjavelât. Il Piçul Princip alore nol podè frenâ la sô gjonde. Ce tant biel che tu sês! Al è vêr, al rispuindè in maniere dolce il flôr, jo o soi nassût cul soreli. Ma il Piçul Princip al capì che al jere un grum modest, ma al jere cussì comovent. O crôt che e sedi la ore dal cafè cul lat, al veve zontât. Tu volaressistu pensâ a mi? E il Piçul Princip, confusionât, al lè a cirî un sborfedôr di aghe frescje e al servì al flôr la sô gulizion. Cussì lu veve bielzà tormentât cu la sô vanitât un tic ombrose.